Dia kuat, dia seng kuasa. Iya. Dia jang batalor tadi muka situ. Masuk dia. Ini kayaknya dia panas banget. Iko seng sia-sia latihan e. Bagaimana lapangan dekat rumah? Dia duduk cuma, kalau turun itu dia duduk dua kali. Oke.